Эфирге Сахасыр информационный берин көрөгөт бу часка. Сахасыргер агыстын чисетте үс кериңе эдер же керген чөпчетилях 2 бурган ставкалах ипотека хапсын чөп. Күндү тахы кырылыр көмүхү оңорон тахарыр немалары бүгүн Россия конференцияга жүлөлөр. Бүгүн музыка андай дутагы күнө. Ол итинен үгүстер ахнытылар. Сахасыргер агыстын чисетте үс кериңе эдер же керген чөпчетилях 2 бурган ставкалах ипотека хапсын чөп. Илдархан Республика жана маны хасыгынаах президент сурудаган үйөрө истен билген дойду правительствата бу вопрогу баарын долгуй күтөрден билетен турар. Туту министерствотун пресс-служба тетинер бетен ворангага олорор же условиятын туп сарарган адер эдер же керген кирер. Онуха үйөхө тилли бит сыпара бүтөхтөк болбатах өссө эбиллен чөп. Отан бүгүнгүтен Сбербанк ипотека ставкатын кычытыр. Бутугунан Bloomberg агентство хетнерер. Ол курдук ипотека самай кыра ставката тутуллар жайга сетте ылай үз дэхэте бырхын олорор жеот икки сырыныгар агыз сылай агыз дэхэте бырхынтан сагаланыга. Бүгүнгүтен кекке сокуунга уларытыйлар кирелер. Онуха аммал уун булчуттара жахалта жетер мустан. Бул сокуунугар бу ыйтан олокко кирер уларытыйлары бопсолорун тугунан санааларын эттилер. Ол курдук бул тууна айылга байын дулун карыстаахын тугунан сокуунун бири статьядыгар таксыяктаах уларытыйлар ордук тыылыктоох тургар кыржаастырга сөптүбеспетин итен электронный очаратынан туганарга сибяс түмөлтөгө бутаарыны тахаран лицензияттан олокто аматыкка хабин беретилер. Мандагынан электронный очаракка тексибит бул чот кенилер көрбүт истибит сердергер хантан багар келен бултон сөбүн сөбүлөбөттөрүн билдирдилер. Анын бие хеп төспөт электронный. Та бие хеп болот да бары райондорго барат эгер. Мантан боро болан көрүп бит аны ошо ала хатамыр. Бирте токпут интернет токта калып. Атан барба элин барты мандан маңгарар жүрүп жүрөкүнө. Честно барта ден көрөн токтомун. Урукудун курдун. Сахалай Катабарода быгытнан андой дутахмыгар официальный билининилла. Этене народ трикерларнагы кинологическое сообщество бигергеппит бородаларын испегер 316 бехес номернен кирди. Онан Сахалай Ката самый кең тахмнах быстапкаларга күрәхтәйләргә кыттар толыру браптанна. Мантанын омук сергер үрдүк сыйнага батарыктарын сөп. Онтан Сахалай Ката өсө тоңынагы сыллахара серия эстергер кирен турар төрдө ухаллар халма болар. Олы сыннагастар холкулар аскы өлгө талымга соктар көлүйөккө бул калкада жажа кап. Билген Сахалай Катын итайчилер Испанияга 2-нче сүрбе сылга булуктах андойду чемпионатыга бөлүмдөнөлөр. Хоту жондору кантан ул баян көдүрүккөн баян булчудуккөн жана арбаттар боллар. Онан бу баларга оно холо охотничи инстиндер ваши притуплённой бота. Анары ханнык баар ту холбар митин өтөлөрүн аллар жондор. Хоту болду, хогуру болду аллар оно өнөктү бул келди жалдар. Куру харыс кадырын аллар таякка жалдар кишкенерек тек баралдар манны кеттер потому что өнөрүк сүрөхтө ахтар оннотон күчтө ахтар. Чурупчулугун Роман Константинов атынан Амма Ортоскулата агрохайысканылынан үлөбүтө 15 жыл болду. Сүрүнөн каппыста Ортоско үйүнөрүнөн жарыктанын улуус нелектерин тарелтелерин сибеге огуротахынан качыялар. Мындагай нөл сергер угуттанан сиппет корту, пой каппыста сылын аксан улууска хамагаты катыйга барар. Манна огуру түлетин бары кистеленген ымпыгыр чымпыгыр тие билер бай опытта хулехеттер сайын устата көрөн карайын бебеден латынар бит үйнүлөрүн комер үлөлөрө түмүктенен эрер. Быйыл каппыстага саңа корейский сорду олордон боро балабыттар. Корейский сорду ажас кыраны быйыл саңа олоттубут бычыкайыкка онтуга бу паллагана үнүтө чүгөй олгынан баран кинени сразу баханага бетигер олоддорорду кебит диен түмүккө келдибит бехиги бу атын капыстара саадалартан силихе кыпкыра олийин семетинен бетин баханага түхерен үннерерге орду кебит диетибит бу көстөр баханага түөтгага капыста үс арахын үзгага хортоско олоддубуттар ону теңе 500 квадратный метрге нехне плицага огурсу бир отче серге арас кыра оору атахын испыттар. Быйыл атта каппыста үнүтө ортто былырын ытагар. Былырын төөтөда таха тоону ылдыпы быйыл реализация ото текке тоону болар болу. Манды теңе оскоолу сылгы ийтитинен эме жарыктанар. Быйыл бес убахлаахпыт диэн үйөрө көтөкөпсииллер. Анагыс биэле акпыт экке тырда акпыт
Оскола хайставата сылтан сылсайдар. Лизин нөңел бұд ұмтызы трактордарын кітта уаз масыналарын төлебірін бұйыл сабан аны келер өттігер келер бүдіптерін Оскола туғадығыр тұттар кәқтан әқтара. Анна Семенова, Саха телевидениеті, Чүрапчы. Жукускайга оголор тымныйалар албета көрдөрү сезоннагы бурогу кохарар эдитөрөтүнөн билген турар күн жыл тымныйбыта үйрак жыла сагаламыта болор. Специалисттер белетилеринен ырыны серетер быгыны ылы онна гигиенаны тутуу жаңы жагы тарахсар бир тухалак көрүнгөн болор. Күндү таастары күнүмүрдөтө оньотор седере кергел оңорон таһарар уратын ямалар. Бутугунан кутугулуу лиңге федеральный университет кахаламыт бүтүн Россиядагы сүрбек кес научный практический конференция кепсетектире. Манна 19 университеттен кытаачылар келилер тирэхинге студионнар магистраннар бедере аян чочуен таһар бутун хоктора жон көрүтөр таксыга. Этнин теңе алмаха кырылыр лабораторияга экскурсия ыйтылды. Эвенен такка конференция университет профессора күндү таа оңорор кырылыр технологиялар идени төрүттөчү Иван Егоров бүтэ агуун 5 жыл гарананар. Мен санаяктар билеген бу билеңге кемге биге бу гранильный ювелирный производство сайтта өз сайттар диганыбын бу Кангаласка сотору ювелирный гранильный кластер агылдыкта инегинан би оглор бутуар өсө элбек үлеместе таксыга дисаныбын. Онтон күн ике саңарыгар конференция материалы кырылырсы касалганыр. Билген местетигер бие корреспондент Лизавета Васильева лилир. Лиза өтө күнүнөн участка тоо хетнер илахны. Оксана, дорабо. Эпитин курдук билеген биге физика технический институт бир кафедратын материалы кырылыр лабораторияты гарсыл жабыт манна алмаз бриллиант болан күнүбүрдөн таксарсырам. Үлэхеттер бастан алмаха ыланнар чинчеллер үйрөтөлөр ортодон лазерден баһалар оноттон кайда формалар боларын баһараллар. Онтон салгы кырылан сагалыллар. Билеген үлэ кайда баһлактык барарын төрдүс курс студентката Аня Маркова билегендер яга. Аня дарабо билеген бу таһы алмаһылан барган тугунагыны. Бастан булгана бу квадранттын приспособленияга таас кутмулабыт. Антон Иргин полировкалыбыт. Антон бастандан бу манна рундис линиятындар да бут. Олата улана каныкатлы кайыптын агранкылыр бүтүн көрдөрөр линия тартыбыт. Онда манналар да бут. Онда алара бүтүн агранкалан кирен барабыт. Сеп онто бу тэхэ эр бири мэнэлари. Атан тоқа арылжи бака каявака шүйдік олары нағырда қона уапсы үш жаз күрдік болар. Аня мақтанабын. Эйте күрдік отты манна 12 станок үлелер күністері үле көстю оргуяр. Оксана. Лиза хитнерин ихні мақтанабын, санатабын студияны гытта бұға сибәскә беге корреспондент Елизавета Васильева тақсағырытта. Отон Котугулу Лиңе Федеральный университеті үрдік өйрәхінінің әғі, оны Идаға Тухайыр факультет жарықтыра сағаланна. Матағынан факультетка бейхентін тақсы әбі өйрәх программа төлелер. Бұ күндерге білімнер салаларға сөмірді әхін бара тұрар, тұстақ сала өсі 1934 сылтын өлелер. Манна бұйыл әбітәрінінің әғі сылдарға сколуны бітер-біттер орта өйрәх қағатын выпускниктар өйрінектерін сөп. Алты ұйысты тәкенілер бағарар өйрәхтерінен келім экзаменге білімденелер. Бастықы бөлек бұ алтынеттен кулын тұтар орта тұғар, екіз бөлек 90-ниттен 5 сыйгардері күніскі салаға өйрінектері. Белем нир халавдыгар эдер отчат төлөбүрдөх үрөккө үйрөнүн хөп, эветер басқа ми үйрөнүн хөп. Ол кынан баран бу басқа үйрөнөр категориялар 13-тер. Ол басқа үйрөнөр оголор стипендия сыйлыктарын хөп, онна боллагына надир боллактарына упсайынан эме качылалар. Атын категориялар онда кирбет оголор бары төлөбүрдөх үрөккө үйрөнүлөр. Оғыкілін округка бастықы Смарт библиотека Жокускай ғарылында нығы библиотекалар Ионов атынан ұлысы 12 А адрығығар, 200-300 микрорайон олық сұйды. Тұрғытты режим бүйінгіттен сағалында манна книга как арт объекттен интерактивный бұстапқа, хомысқа фортепианаға өнерге мастер-кластер баралыр. Местетігер Сарғылана Федоров өлелер, Сарғылана Смарт библиотека тұғынан сегелі сырдатыры. Оксана Дорабо, бу смарт библиотека келин, манна кинигер ага келбеккин, манна келин сынянықа, бары түнін сайды қасып, ол күрдік манна әбей бөректі әхін курстыр өлелектірі, омық тылын өрете қасып, музыканан жарықтыны қасып, культурны кейін арылыға, оны спектакльләрі, мюзикалары тұр оруқтыра, оны келін қорат олақты ақтыра көрі оқтырын сөп болуға.
Аны кинигене ластаргар әлбәқ құмағыны толыр бақын. Талағын бір кинигене RFID технологиядан кірді. Бұ панель үрдігер ағылан кинигеген ұрағын. Онна үрдігер білеккін ұрағын. Отшыға бұ білеккін күтті кинеге білеккір сыстар олаты бұ ән кинигені ұларыстың. Төнінерергер әме онлық жаб олар. Аны бұ билетінен Белинская атынан библиотека қандық бағар филиалығыр керек қасып, Джекуска үрдінен онағыз филиалық. Оксана. Сыргылана хетінерінен мақтана бұн, саната бұн студияны күтті бұға себәске бейі корреспондент Сыргылана Федорова тақсығырды. Андай дута музыка күнігер үйе білулуғы Николай Бойлахафатынан оғы искусство сколаттығыр кере дырғуан күтілдір. Осколаға оғыну музыка қайдақ ұғыялар. Бұтығынан коллегам Василина Федотова бұ кеге цихили кепсияға. Намна музыка андай дутағы күнін ити үйеріққы қалдырғыр білетәтілер. Захар Винокуроватынан намнағы оғы искусство атынан сколатынан итілләтшілері тынақ музыканан ұғыяндырғы үлджеттатылар. Сулышан оғыны сайынырыр кейін етелләтшілері музыкаға чугас болаларғыр ұхуятшы Югитті Юрьевна бәхес сылын түбігірер. Әдер кейі 106 оғыға ұрғы тойы кәйгетінің ерер. Жарық айы қырачанлар талбұт инструменлерғыр кәрі тұғы жеретен матыптары көті тәлілер. Миларды қындың музыканы инструменлер білағыны? Маракас, бубенчик, флейта, пианино, барабан, сақалы, сақсыр. Ұғыян үліхеттерінің ұрытынан музыка күнін төрсе оғы искусствадын осқолатын үйінер көлі әнетен зылжыттады. Раз музыканы инструмені бағалабы тоғылар көрічарынан оғымдоларын тарымдан джин түйі ұғы тағаран түйінақ музыканы ехетіндерділер. Тіңі выпускниктар бұд әлбәқтір әбет бүгін көрді бүд, сөбілен жарықтан алар әбет музыканы инструмені. Маннадағатан әттяққа бұсылға оғы искусствотын сколатығар, оғылар тағымдарын сайынларарға культура национальный проегінан 6 миллионтен тақсы сумаға үйерақ тәрелі аварудование кәлбіде. Сұтұрдағаты кәлбіт фортепианаттан бейдестерігер Яна Соловьева бастығы доғы олын төйерер. Бігі әделіне өтігер 2 фортепианы кәлі. Бұ Михаил Гринкаден, Санкт-Петербургтан аяннан кәлі. Олар үйірілері ұлаққан, конечно, зуыға ұлақ үшін қатын болды әді. Оғы искусствотын осқуалата музыка барыбытығыр бара егінен сәтті сылын үрді көрдір үләқтік үләлер. Үстіғін жаттан тақса бұпысынегі қынаттабыт осқуала келер сылға 6-10 сылын беледі еға. Юрген Романова, Иннокетик Рашапкин, Саха Телевизинеті, Намулуға. Мучаска сақалы тылынан тақсар соның мұтетеннек, бейгі соның арбытын НВК онлайн сайтқа керен көрергіден ұмнымаң әтенге болуын. Көрсе қадері.